Lasi netum ladak ka-demand pon ke culprit aphan phasi pivek nangji, athema phasi pipe pulote momo ta apor ladak college puchot kalilo, momo ta teacher punon, teacher kalidet sitame kaprek atum ba kaprek college atum sitame matha taipo. Halaso ahut ningkon justice pipedet ke komatsi aphan ta nangpun hai unpo pu lason aning a-mindset dokokpo lasi. Laso amonit aphan ke Deepak Kumar Bora aphan ke phasi pivek nangpo. Lapen ke college aphan ta blame nangne, athema Deepak Kumar Bora tong kekim a-college kali mati, lake government si nangkekim a-college. Lasi non ason hem isi along ta mane itum example em, hem isi along ta non amonit theng dak lote itum aphan punishment pima pipe? Pi mati di, lason thotsi netum ladak ta punishment pipo lapen lake alang ke ladak ke nangklemdun longle veklo lapen nohok ta klem longledet aphansi netum ke ka-demand. Jongsi justice longle pute pilo? Justice longle pute netum ke pini ason thakthak si netum ke ako rally ulai thupo lapen jongsi chesong bompo lapen jongsi peaceful a-rally pen jongsi kam sulile pute netum ke violence ta use nangkokpo. Athema peaceful, non netum ke peaceful pensi pini ke kedam he, sitame peaceful pen longledet pulo pute violence use detpo. Neli men ke Klirdap Killingpi, neli Government Model College Deithor along General Secretary. Dolo, kadokave pherangke abitung atum aphan kami nangtum pini ladak nelitum Women KSA asong along pen nelitum nangkebirta pen ateng nangtum kevang thek apot. Lasi nelitum keningje ponji abang ke lalo, kedamtang non la social media along tame kehuri sai mate la kethang plup, ilitum la Karbi Anglong along kethang plup la student aphan, ilitum la itum Karbipi student aphan kachelang rem aphuthak nelitum pini kaningje dam kangtung abang ke lalo. Athe nelitum kedam patumi nelitum damlo, Deithor along dam pensi nelitum penang an hadak tarlip damlo, nelitum thana sitame nangvur-iklo, lapen hadak jitu kephovek ahem, victim ahem sitame nelitum hadak humri dam-iklo, lasi hadak kahumri dam pen ateng pen alanglitum labangso osopi jitu nangkachethandun ateng ke nelitum ningdukpik an athe alangli inut kaporhe kar arta lang, alangli arta sitame jumpik lang lapen arta ke to alangli 17 years pu pulo sitame arje kelang mate aboron kelang pen ka-oso abang mane ekdom bihek atheng sitame jinso meme an lasi. Nelitum Women KSA asong pen kachiningri damji mate itum kaningje dam-ik abang ke lalo, jitu la kesung kepi mate la college along principal la Deepak Kumar Bora aphan abang ke nelitum ahin pen sitame lalo, sodak pen alangliphan ingsai nangji, lapen alangliphan sitame phatek kepon-elo pusi itum birta longlo sitame, laso phatek kepon ke lake non chiklo jonni jon thom ba ningkan isi pen pejok chot abang ke nelitum ning hanghe le pen itum ning samsi. Nelitum labangso case sitame nelitum non tarlip pame si nelitum sitame odun bomji lapen iri dunde. Laso oso aphan jitu alanglitum ahem asor atum kachematha ke asopi aklengson pusi alanglitum chematha pusi itum arjulong mate birta long. Tangte labangso oso aphan asopi akleng asonsi kacheman ta hem sitame pechopo mate pedopo hangponpo lapuson si la-an kachinghon pote alangli inut teacher, inut principal pulote alangli mesen agyan ta alangli long nangji mate pi nangji mate osomar aphan pulo tangte sitame alangli lason mesen agyan pipe si akeheno akam ta alangli choklem thurong lasi. Labangso Deepak Kumar Bora aphan abang ke alangliphan akam sitame ingthanvek nangpo lapen nelitum sitame birta longlo la Karbi Anglong hamphang asong atum sitame akam kangthanji aphan sitame angsong anta damrintilo pusi nelitum sitame birta longlo lasi. Alanglitum sitame lapu un-an keklem ingtontedetji aphan si nelitum sitame choningri dunlo lapen nelitum sitame un-an pen nelitum sitame keklem thek ason an ke nelitum sitame step dengpon bomlo. Lapen labangso Deepak Bora ahem sitame lapen alangli poriyal Guwahati le do pu sitame nelitum ke labangso case abang ke jujit tik ke nelitum ke iri dundelo. Labangso Deepak Kumar alangli jail pen jokplot sitame alanglitum si konani dundamkok pu sitame nelitum ingthum dunbomji pusi nelitum ahin pen abang ke chisik ding si dolo non sitame. Lapen labangso osopi aphan abang ke ako isi education EM aphan choningri kangtung abang ke lalo, athema alangli sitame osopi lapen kacharli sitame alangli kikukdet asonsi dolo si labangso oso kacharli ako mesen pen future aphan kerap kachetudunji aphan si neli ahin pen choningri ponlo, nelitum Women KSA asong pen alangliphan dak Karbi Anglong along pusitame ba nahok adim pusitame mesen kacharli aboha abang sik pi dang pidun pen kacharli thu pame ra labangso oso mesen a-future kepemandunji aphan si neli ahin pen choningri ponlo. Sitame phodet klenedet pu asonsi ilitum alongri arlo aphi rong inglum asonsi theklong. Jasemet la arta kekom atum aphan cholang rem abang. Lasi laso apot kopi pusi batai batai nangchepleng longpo lo. Kangsai atum kangduk apot ma, mate hamphang asong atum ke-ot krang ajoine ma, mate kopi ajoine lo, laso apot nangtum pilo. Lalo ithi pen abang ke nelitum ahin pen kaningje dam kangtung abang ke lalo ahok lo. Ilitum hamphang asong atum sitame klemlo. La alanglitum ta chepaduk-olo, nelitum asong la lapu nelitum ningje damde alanglitum ta chepaduk-olo tahai lo, bonsitame kedamtang sitame lapuson ta ahokpet abang a-case bai nangklangbom. Hala pu abang lapuson son hangjojopo aphi abangke, case abangke koson koson po hala jitu alangtum kesung kephodet atum abang justice kelongvek nangji atum abangke longledet titi. Lasi non nelitum abangke lasi ahoklo. Nelitum abang ta lasi non women KSA atum abangke kedamtang ason nangthak bang social media along lapu tangho laben tangho pu abangke nelitum menmen arjudun pen dunphitphitdet atheke lalo. Athe nelitum arjudun pame lang, tarlipdun pame lang. Lasi ke-otdunlo, ako laso case alongsi ke-otdunlo pulote nelitum ke-iridundelo. Non kedamtang anta lapusonsi nelitum ke-iridunlo. Bang kaprek atum iri lap seta nelitum kedunbonpo aphi kengkeng lasi lason nangthaksi. Non kedamtang an abangke nelitum ta kedun longledet adim ta do apotsi halahai kedamtang atum aphan abang nelitum abangke cherap chitodun longledet ason ta dolo. Lasi non jitu nelitum la Women KSA amahang pathekdet pen jitu nelitum kacherapdun a-case an abangke nelitum un-an penke laso case mane justice kepalongvekdet aphansi nelitum non sitame klemponbomlo lapen chesik ta chesiklo non sitame labangso case sitame patumi athana nelitum kedamtang hadak kopi koson ma case number hai ta nelitum vanlaplo lapen ladak Karbi Anglong ale nelitum kepajutkokji lapu ke kali. Lapen labangso Deepak Kumar Bora aphan sitame alangli non jail dam-etlo pule itum kangtonkoi ke kali lang. Athema alangliphan itum inghong lang. Ko-ansi laphan jail thapji ma. Ningkan ko-ansi jail thapji ma lata non itum kanghong lang. Ate lahai case hai nelitum diary along tame maintain pame pame. Lapen mo nelitum ke-otdamlo pulote alanglitum Jorhat le do non, Guwahati le do non sitame nelitum ke-ingthum damji. Lasi non sitame nelitum labangso case sitame lason ke-otji aphansi chesikponlo. Kedamtang ason ason ke kangsai kelongledet titi ong-o lasi thengdam long apotsi non nelitum abangke lapuson abangke nangne kerapdunlo pulo tangte rapdun pame-et na pu laso kaching kamatha pen kachingvai pen ajoksi non sitame nelitum otdunlo. Kedamtang 7 arni, mate tarik 7 arni, ilitum dak Deithor Medical College along, inut Model College along, inut a-principal otlangno chomatha alam ke aputhak isi ning duk parpik pensi pini nanglitum aphan sitame nelitum nangchephaponlo. Nelitum pini ladak Karbi Lo Charli Asong, KSA, lapen Karbi Anglong Women Justice Forum, lapen KNYC, lapen ACSU, nelitum songphli ahin pensi nanglitum aphan sitame nangchephaponlo. Lasi ahokpet nanglitum aphan nangchepha alamthe abangke lalo. Nelitum sitame la songphli ahin pen sitame nelitum isi ning dukdun parpiklo. Labangso alamthe mate labangso alam ke nangkeklangrok. Lake inut lo kecharli ilitum Karbi Anglong along lo kecharli abangke ilitum pinan kepaphidun ahut dolang. Puvoiphit sitame isi ning kethe pensi nelitum osomar atum sitame lo kepacharli aphan nelitum chetoidunlo. Labangso a-college along chetoidun pensi aladak a-students aphan amatsi inut a-principal Doctor Deepak Kumar Bora pu alangli otlangno kachomatha mate lapuson alam ke keklang abangke nelitum ahin pen sitame ning duk parpiklo. Lasi ilitum lo kecharli environment kosonsi kepameji ma pulo tangte lapuson alam ke jongsi ilitum nangklangbom pulo tangte lake ilitum aphan ke phere memelo pusi nelitum ahin pen sitame lamthe paklanglo. Lasi mo non aphi lapuson kachomatha mate lapuson otlangno kepachomatha hedetji aphansi nelitum pen sitame pini ladak songphli pen sitame nelitum demand ponlo. Lasi madu alo thanbang punon, a-professors punon, lapen teachers punon sitame lapuson otlangno abangke mo aphi lam ke keklang hedetji aphansi nelitum ahin pen sitame pachini ponlo. Lasi pini nelitum ladak songphli pen nangchetongdun do, lasi nelitum aphrangsi nelitum alamthe mate nelitum a-demand aputhak lapen nelitum angton alam nangkepathan ponji aphan nelitum amaiphu sir Budho Terang alangliphan sitame nanglitum aphan lamthe kepathan ponji aphansi neli apor pipon iklo. Laso justice palong pamekaiji aphansi nelitum sitame dak council arideng le law and order ke kedo kali. Pu apotsi nelitum sitame kangthan peji pu ajakong ke hu angsong Guwahati director along ansi pale dam nangji. Athe dak council along ke laso director ta ilitum along avelang, education head director abang. Lasi hu dak Guwahati sitame nelitum palepo, lapen ardi kapadoi aphan Women Commission along sitame nelitum kapale deng aphansi Monday arni kachesik dolo. Lapen nelitum memorandum sitame pidam thuji. Nelitum already education EM aphan abang memorandum pi-etlo, lapen non nelitum DC aphan sitame kanghong, alangliphan ta pidamji, lapen Women Commission aphan pidamji. Anlo tangte ilitum justice kelongji aphan ilitum ardi dopo pu abangsi nelitum sitame ning thelo. Ahok lake, akesung kepho dopiklo, non kali, lason kedo-olo tame kangsai longle. Akangsai longle ke muheta lasi ne pulo. Komane kecheng ahut ke itum ke dopikji organization pen cheklo, political party atum ta cheklo, kadokave atum ta mane thurpak. Tame itum laso bostu abang, konatlo itum laso ajakong kekom theklong ke. Kapangkre. Muheta neli pulo mati. Advocate mesen itum chirin thek nangji. College pen chot kali. Alangli ke education mate lo than abang ahem ke alangli paphan ke palut si nangnelo. Athe pini ke Modern College Deithor along choklem ta haipo, next college aphan transfer ta laso college along choklem ta haipo lake. Lasi alangli asakuri lo ba alangli kam choklem ke alangliphan abang ke education ahin abang ke arpu abang ingthanvek nangpo. Council atum aphan ta lasi itum choningrilo. Council atum along ajakong ko-an ma kedo, hala director office atum along puno, Assam along puno, halatum ta choningri nangpo. Nanglitum jongsi so-arlo aphan kachinghonvek, rat aphan kachinghon kethe binong do, keduk kelak arat aphan kachinghon binong a-ok avi ajakong kamatha do pulote, non labangso a-case abang ke ahok akangsai along nanglitum cherap non. Lapen nanglitum pen ahok akangsai pinon. Ain along kopi ko-an ma laso capital punishment kelong nangji ke lake ain along ke kadokave ilitum ta cherap nangpo. Halasi puji. Lasi non ke jingso meme, keduk atum si lason kesung phochot ma puni. Ilongle lahai are a-case puta kave atum, keduk kelak atum, mane cholangrop atum si phochot titi. Lasi lahai along abang ke ilitum kacherap un kenangsot. Jo padak kecholongle, jonlongle atum aphan ke itum rapver ke un-elo tame non ason son kesung ke itum kadokave thurpak cherap nangji. Lahelo. Lasi ahok akangsai long nangji pulote, a-master lo, a-principal lo, a-teacher lo abang abang ke alangli asakuri pen alangphan ingthan nangpo, education pu amen pen pavirdet nangpo. Lapen akangsai abang ke muhet itum ta pulo non ta pupo, arta kave POCSO Act a-case pensi alangliphan abang ke ingsai pon pameka nangpo. Aron ta latum si bonailo ain atum, lasi aron kachibonai atum si aron ta akangsai ta pinangpo, si nelitum pen abang ke demand lo. Hala helo.